Hello, Tuni Cookie Channel Vizose na bon sawen lim ni vin Tuni ahi Ukrain in US missile ho mangcha ahi Russia gamsunga US missile group anakap du ne ti hi hin sai huitin hi chi topic hi tu le tu ahi muntina news ahi thang jeng ahi ta in chule European gamsunga jong hi nasata in emergency ho jong aphonguvin ne le cha ho jong ahi thei chana ki koi het ding ahi la vaile safe namuna hi store bolding ahi thupi na akinei tai ti ho chan ge ya jong hi mu ahi ta na hi chi hi jan hi video innovate no vaile imu deu ahi in Biden in ke president ka hi na hi lakhat valbe bo ta in ahi thei le Ukraine hon missile kapi ho hi naman nom chan manguvin lang Russia gamsung hi nasata in target ball ven lang attack ball panta ven ti a hi thupi ana bole ti a chu in sayo a hi in hi chi dungzuya chu tu ni a hi Zelensky in vai a homin Russia gamsunga hi US missile group ho hi anakap lut tai ti hi mu ai ahin la hi chi anakap lut na a hi Russia ho jong advance tu le tu a hi event na hi jong le ba noile se na ani na a hi vin ama ho hin hi chi US missile hung ki kap lut group ho la a hi nga hi anakap hlavin khat wang hi Russian military base ko ma hi aga chu in hichiwa hi military base I chanham khana associate hi mu ahin la tu ni chan ge ya wang hi athi amang ahi lawla ki tong kha ti ho wang hi I macha ki seido nai po in khat hi missile ho momong hi event na hi le chun anti missile ho hin ana attack thei ahi in hi chi attack a bolo ho chu Israel gamboi na ho in a sei lai wa jong chu sei ta win missile ahung le na hi hoi lai muna chu ding ham ahi lo le hi chalai muna chu en lang le mi hi za thin tin mi nei la go hi za asu se the hi ti ho bo hi chi anti missile ho hin missile ka phla na ho hin hi ta chu anna ka phla ji thu ahi bo win ahin la hi chi missile hung leng pen hi na sa le jong le mun ong la ya achu dingai le chun hi cho hi anti missile in asu akap si zilo ai ti hi het sawa hi ni chela achu nga hin khopi sung ahi lo le military base hoi ta target ahin bol ja achu nga ho hi Russian sepai ho Russian mancha tilhen S400 hoin anakap hlawe ti ahi hi chi hi Israelin Iran gamsunga attack aga bola chu Iran gamsunga S300 ho hi izan ham khat anakap sit pi ohen missile hi akap sit pi o hin ahin la hi chi to banga chu Ukraine jong hin agel jong hi mai thei ahi in hita Russia gamsunga Russian khut so S300 S400 missile ka phla na dinga ki sim ho hi khoti ta function pon te ti a jong hi ate sit naw jong hi mai the ahin la S400 in vang khat cha jong alha poi ti hi mo ahin aji chu hi chi S400 hi ho Indian government in jong Russia a kona tampi ki cho a India vendo theina dinga hi S400 ho hi India in jong Russia gama kona tampi a cho hi ti hi iga he thein dewa neu cha ga se be hi in ahin lai chi S400 hin tu chunga US missile group hung leng hola hi nga ka phlai ti chu hi chi wang hi a fail poi ti chu iga he thein dewa in se wa in ni chi wa akap ji wa hi tu a hi Russia ahin attack ji wa hi tu le tu a hi European country ho hi panic gam ta tilen kichagam o hi tai aji chu hi chi to bang hi ki bol hen lang missile in ki mang masa hen lang hele
Russia hi het sawa hi in sanction ki bol khuma iza kai sanction bol thei jo se US in a bol khum sa hi tain a khoti ai le chun missile man ho jong ho asa lo deu hi kichat hle ai in nja asu tu chunga hi che to banga missile Ukraine in attack a bol ta ai le chun a le thu na Russia in I to bang le thu na a hin nei deu ham a hi lo le missile til hen nuclear missile ho po hi a hin man jing deu ham ti a hi kicha gam wa tu le tu a hi European gam phabep pi hin emergency ho phong do win agama hi ama gam sunga hi ne le cha tui le don ho a hi thei chana a safe namuna store bol panta win njaw le gal pi hung len ta nang le ki boy ding ai ti a jong hi thupi na ho chan ge jong hi anei ta ve ti ai in ama sa jong Trump in anasai na cho hi le Biden in hi chi to banga US missile ho Ukraine apia hita Ukraine in attack ball dinga tepna anei jinga Ukraine in Russia ahin attack kha ahile World War 3 hung pot dinga hi ahin la hi cho a ball lawa hi le wang chu Putin jong ka to pi ding Zelensky jong ka to pi ding hi chite ni gam ka a boy na hi ka su thip ding ai ti a na sei a hi in ahin la hi chiwa hi Biden in akhut ahlun lut te ya nuclear ho man cha ding ahin go nai le wang chu World War 3 hong pot ding hi ti a hi Donald Trump in jong gi na ana bol sa hi in tu ni chan ge ya Russia le Ukraine ki boy na hi ga velo hen ni sang khat alhin ni jong a hi ta in ni sang khat alhin ni a hi chi to banga US missile ho mangcha Ukraine in attack ahin bolai le tu a hi chi Putin hin I to bang lung agel ding ham ti hi kichat ta hin aji chu aman ana tu le tu a hi India a hin Russia a hin US a hin country izanam khat hin China a hin nuclear country kiti a hin nuclear missile nei ho hi nuclear country kiti a hin la hi chiwa hi Ukraine ho hi nuclear country hi lo a hi in hi ja chu Putin in masanga patna anakitip na khat chu a hi le ichi Ukraine hi nuclear country a hi po in Russia in Ukraine le Russia ki boina chunga hi Russia in nuclear galman cha ima ki mang chalo ding hi a hin la itiam khana nuclear country hon ahin ki tho pi wa hi chi ho mang cha chu Ukraine in Russia ahin to kha nge ai le wang chu Russia in ki mo vet loading ama ho gam jong chu nuclear country a hi poi ti awang hi ki thet bol ta loading a hi lo la ki khongai ta loading ki bol cha ding a hi ti a hi ana sei sa ai ni ta chu ama hin nuclear doctrine ananei sa hin ti chu policy anei a hin la tu chunga hi chi to banga US missile ho mangcha Ukraine in Russia ahin attack ta ahile hi chi chunga hi Putin in I to banga ali thu na ahin bolding ham ti wang hi sei thei ai poi ti hi mizo si kicha na ta khat hi in aban le Russian foreign minister pa in jong ana sei na khana cho hi le US in Ukraine hi missile pe jong le US military zawlova Ukraine hon lunch a bol thailo diu a hi in hi je acho hi chi to bang ahin man chawa ka gam sungu wa hi chi to bang missile ho hi gam thata ta kam na ho ahin man chawa hi le wang chu direct nga US sepai ho aki involve ti a hi ki pom ding a hi aji cho ama ho panglowa Ukraine ama ho US sepai panglowa chu hichi missile ho hin kap thei pon te ti a hi announce an bol sa a hi ta in ahin la tu a hi Biden thu sei je a Zelensky in hichi US missile ho mangcha chu Russia ahin attack nga hi le I chan gei hung gei ding ham a hi lo vai le Putin in tu ni a Ukraine in missile group amana hi le
Russia in missile izat mga ahin le thuh ding ham ti wang hi het thei ai poi ti chu kichat ta hi in hi za chu European country ho phabep pi zong hi kichata tu le tu a hi umo ai ti chu iga he te ne divine se wa in adi se na Finland le Sweden hi a lut tha a hi vin Putin in a kham zonung sanga zong lut tha a hi vin lut na a hi vin hi che a lut na chung wa zong hi Putin i chanam khana lungkim lo a hi za chu Finland ichi Sweden ho Finland kiti na lai mun ho wang hi nasata in akichali jing veti hi iga he thein divine se wa hi in itiam khana hi chung changa hi update kina hi le aban bana hi update in bol to kit de wa hi tuni ku ki channel va zo se na chung oven ka ki pa in bon chawen pathin in phathei na bo jing taw han